silmät suleikka, suleikka. Jesus, tra silmät ne võivad kergesti viia su mõistuse. Nagu allikad, kus vesi voolab õrnalt tasakesi, suleikka, suleikka. Sügavamad kui lauka vesi, veel magusamad kui kärjemesi. Kauneid laule nendest ma loon, taie taevast allagi toon, suleikka. Ja muretu meel sai hängitud Pakistanis, Afganistanis, Iranis, Türgis, Libanonis, Azerbaidžanis. Mis naljakal maal sattus teele bazaar. Just sellistes kohtades tuleks pea hoida klaar. Kuid ka reisumehel on vaja sisseoste teha ning vahest mõnes söögikohas kinnitada keha. Nii leidsingi ma nurgakese ühes Chaihanas, kus mitu prisket härrat istus pärise vaival maas. Neist ühe ümber õljus õrn ja hingelik olen, kelle kirjeldamiseks mul hetkel sõnu ei ole. Ja need silmad mu süda jätis mitu lööki vahele. Kui oleksin poeet, ma looksin laule neile ka. Kuid seekord jätan vahele. Paks Alibaba endamisi irvitas kavalat, olles kinni püüdud minu igatseva pilgu palava. Suleika on mu kasutütar, aitan minna mehele. Kuid ma ei anna teda mitte igaühele. Ütles ta välgutades kullatud hammast. Võid võtta ta kaasa, kui anna teie 200 lammast. Oh sõbrad, kas te suutuksite uskuda neid sõnu? Vaid 200 utte ja see tüdruk onnuks minu. Ma lasin müüa kogu oma vara, korteri auto loksus suvila sara. Pangad tegid kiire tööd ja punnis raha tasku. Sai vahetatud 200 rasvasaba vastu. Enne veel kui kondi köistes mõtetes selgis, olin mina juba kallimaga kahekesi telgis. Ukse ette kuhjatud roosid ja nelgid ja ah, mis sa kelgid? Kõik pole hinge kaitsetumad suure taeva all. Kui mehe poikes ujub õnne uimas sügaval. Just siis, kui pidi langema siidine sall. Välkus tütar lapse kätes hõpetane kinjal. Uskumatu jõuga hoidsid sõrmed mul lõuga. Ma tundsin, kuidas teras kompa saadama õuna. Need sõnad, mida tasasel hääle ta lausus siis, jäävad mulle meelde ilmselt elu lõpuni. Ja isand, kas see pole üks närune mees, kes armastust peab ostma putulojuste ees?